Gasa, itibiyag. Oh, hello. Hello, mama. Denya anak ko, nasken nga agawid ka. Mataya kon. Anya amatay nga ibagbagam. Adaag dito'y trabaho. Ijak makaangas. Maatake aksan. Mama, anya mananday ta drama. Mataya ko anak ko. Umay katay taray na kinyo ospital. Nagtumar ka mo't iti agas mo ah. Chinek ko mo't itay. Kat normal mo ti blood pressure mo, kan sugar mo. Oh, sige, tani ay ayabanda kon, agtrabaho akon. Relax ka laang, mama. Panunot mo laang dayta. Inururay ka nagawid din niya. Bumali ako maitisweldo, tegatan ko iti agas ko. Sumip nga tan tata, marabyan kan nga agawid. Apay nga inururay dakpay laang. Nangibaga kayo lakuman kan ni mama. Agmalmalimot ang nakabanikas apo manag na dita sa alas yaw. Diyak kayat nga tanak manan. Ay, pasensya kayon kan ni mama. Mano ayati ka sa pulam akwarta, ta siya kung timangtad kan ka. Oh, kun akno maatake akon. Mama, saan ka ama atake? Takalkalpas laang ti check up mo. Nagpasitiskan ka. Ultrasound, x-ray. Kan ko na di doktor nga awan ti rumbang apagdanagam. Mabuti nga. Tainlabas da ngamin dito'y balay jay natay akaaruba tayo. Isumot gayam akas taunay ti nervyos mo ah. Apay aya akas taunay ti panagnervyos mo. Isuday ta timangtad kan ka iti sakit. Bun gayam, nagawid ka din jay lakay apara sibog iti masetas ko di tarwar. May sapay dayta. Kasapulan na gayam ti kwarta, di mo pa inikan. Ha? Tapay ko mga ikak. Na-advance na aminan asweldo na. Naglaingan. Sakit din tilokon na. Ay, mama, ngumatumanin ti blood pressure mo, no kasta nga agungat ka manan. Dakkal ti maawawat mo a pensyon mo iti binulan. Talugasot laang ti sweldo di lakay. Ngam, rigatam pay nga ikan. Agyaman manang tatulungan nak. Ado nga ti gastos ko kadagiti singin nga anak ko. Tulungan ka taawan mo't gayam masnop at trabaho nila kay mo. Wan manang, kat, kumusta ni mama? Ay, nagaduti sakit na nga ibagbagana. Napan ko impa-check up, awan mo't makita da. Apay ngay, kasanumot ngamin. Adalaang madamag na nga sakit, panunutin na mutan nga adamutan sakit na. Napakawan nga tan? Mabalin nga nga agawid ak iji balay, manang. Aguray ka, takasaritak ni mama. Nasken apakawanin na kan. Namin anong agkidkid dawak iti pamakawan na. Aging ka ita, di nakpailaang napakawan. I-take out mo, dahito santa ana ibo sa merienda. Sayang mo't. Agyaman ak duti inted mo akwarta, manang. Denya! Denya! Apay ka di, mama. Oh, nagsakit matan na ito'y bukot ko. Katutugaw yu dayta magnamagna kayo ngamin Adan samot kanser kon. Gaputag sakit dayta bukot mon, ada kanser mon? Iso ngamin kanote impatay jay may sa ako marek. Nagsakit kano lang ti bukot na. Idi na pan nagpa-check up kanser gaya man. Kat, ison ti sakit mo apagdandanagam? Kano ay ti follow up check up ko. Inton katapusan pay laeng, mama. Tamakalawas pay laeng sipod naggaputa iti ospital. Apo yan nagbayag. Nagadote marikrik na. Mama, umay na kayo kano bisitaan ni April. Day takabsat mo adi na inlapas ti panagadal na. Ha? Si Morot itis tambay. Mama, day tapusom. Diyak kayat akasarita. Aging gaita. Nasakit pay lang tinakab ko kan kuana. Diyak malipatan ti panang sumba-sumbat na idi kanyak. No kastabag bagak. Manon atawan tinapalabas. Addan anak ni April, aging kakati ita, di mo pay laeng mapakawan? Saan nga agpakpakita kanyak dayta babae? Nasakit pay lang tinakam ko kan kuana. Gapo iti inaramid na. Apay nga umay dito'y balay.
agregregat ka din tibiyag na. Ha, jak kayat at tulungan. Urayag pa rin tumang dito'y sangwanak, jak mapakawan! Unay kamatan ang kwan, apay ngay analaylay matan da ito'y sibsibugam amasetas ko. Amom ka din o sag mamano dagitoy, ha? Manang, Saglili-5,000 dagitoy. Daytoy amasetas, 15,000 timaysa. Apay abinay-bayam, ha? denggam ko ma, ti palawag ko. Tanya ti palawag mo, ha? Anya! Ay, manungaal daw sa anak kasimrag, tadinak matpinastrak, kunam nga awan pang sweldom kanyak. Anya? Imbagak daytakan ka? Wen, manang, inulit-ulit mo ba'y idi nga imbaga? Nalipatam ka di, anak kabanikas ka pa'y idi amang itudutudo kanyak, asa anak pa'y laeng asumrag. Ha? Awan malagip ko nga imbagakan ka kasta. Ay, nalipatam laeng siguro. Anyan ti mapaspasama kanyak. Adan samatan sakit ko a demensya. Adan samat Alzheimer kon. Ay saan? Jak maaklon nga dasakit ko akasta. Mama, jak mabiro kan di ay glasses mo. Nangikabilam aya. Jak matan malagi panak ko. Itay pa'y abirbiro kak. Adan niya. Adan demensya. Anya? Ay, tila pampanunutom nga minkat. Adun ti maliplipatak. Mangrugi na malipatak dagiti na duma-duma bambanag. Malipatak ton tinagan ko. Malipatak ton ti kinasyasinok. Saan ka kading agpanunot? Iti kasta, mama. Adun ti sakit ko din niya. Anyan ti mapaspasama kanyak. Agbiagak ka di pay. At dan trabaho, bakit? Naalak matlangan na family driver. Maraksa ka na, klakay. Nasingpet na ito'y apamilya ang nangalakanyak. Ni Sir Abogado. Di asawa na, doktora mat. Say-saya atam ti agserbi katakwada. Wala, namamok ida. Ket uray na nga to da atat tao, napakumbabada ta. Nukit kita nga rod kat kaslada lang ordinaryo atat tao. Mayat ano kasta? Nakatumpong kay tinasaya at a pamilya. Ket, kumusta nga iti panagsarak yung kinimanang mo adenya? Inikan na kiti kwarta. Kasarita na kano ni mama, tapnong pakawanin na kon. Numayat ton, pasyarin tanto ida. Ay, maladingita naklaang. Tanakadulin lata ti sakit tinakan ni mama kanya. Di na amo nga iso ti agsagsagaba iti dayta nga ar-aramidan na. Apay ang nagbasiti ka nam aya, mama. Mabutengak amangan iti ado. Agsakitak tumanan. Daytan tumot nga min sakit mo ti pampanunutom akanayon kat. Asino ti mangan kadagito'y impagatang mo anagado amakan kat di ka matgayam makapangan. Nagrig at ti bumakat. Diyak nga rodmat makapangan iti ado tagdayday tak. Diyak kaya ti lumukmag. No kumangamin ta adada April ditoy. Naragsak kuma ti pandangan tayo, taado tayo amangan. Saan mo adakdakamatan tinaganday jay sukir akabsat mo? Mama, mayakarak iti trabaho. Ijaya kun branch mi inton umay abulan. Pampanunutak nga awan kadwam ditoy. Sana mabalin ngagpayakar ka tinya. Sino ti kadwak ditoy numakar ka? Mama, bay anak nga agsao. Denggam ti ibagakan ka. Diyak kaya ti agpayakar. Ngam kumpanya ti nagdesisyon. Maiturad na kapanawan ngagmay sa. Idi bay laang nga ibagbaga day ti kumpanya kanyak. Intern down ko laang kapukan ka, mama. Ngam ita, saan kon amabalin nga i-turn down tapasa ti promotion ko daytoy. Kat asino ti kadwak itan dito'y balay.
Kasano no maatake ak? Ni April, ti umay akadwam. Adada na may stress ak. Amom ka dino apay nga agsaksakit ka. Gaputas saan mo nga ammo ti mamakawan. Dayta ti agas ti sakit mo, mama. Mamakawan ka ngamin. Mama, insagana ko, di panganan tayo alamisaan, ijerwar. Nag-take out akon iti makan. Tani, awan ti makasango nga agluto dito'y balay. Nagado di ginatang mo. Manu tayo lang matamangan. Ado tayo amangan, mama. Inayabak pa'y ngamin ni tata ang kwan. Jay para si Bog ti masetas ko. Kat anyangay, kan nangayabak pa'y iti sumagmamano akaaruba. Nagadon ti inayabab. Kasapulam ti gagayem, mama. Di mo ka di madlaw nga adayo tirik na dagiti kaarubam ken ka. Gaputa pampanunutan daan na unget ka. Imbagak ken ka, mama. Dahito ti agas ti sakit mo. Makigayem ka. Pakawanam dagiti nakabasol ken ka. Tulungam dagiti agkasapulan. Saan mo nga imutan dagiti awanan akas ken ni tata ang kwan. Apay nga adda kayo di tirwar, tata. Umay kayo, taintay mga nun. Mabainak den siya balasang ko. Pagbainam ko, ma. Manon atawan asikati para sibog iti masetas ni mama. Jak mabilangan numanaon atawan. O, kita agpaypayapay ni mama. Umay kan, tata. Ala, mangan kayo lang kakaaroba. Ado ti makan nga insaga na to'y anak ko. Amuyo nga min, celebraran mi da ito'y nga aldaw. Takalpasan ti mano atawan, nagawid matlaangan ni April nga anak ko. Kat pakaragsakak unay dayta. Mama, ato'y dagiti agas mo abili ni manang danya, nga ipatumar ko kan ka. Napan ka din ni manang mo aday niya. Wan, mama, dinagas di boss na. Saanin ang nagpakadakan ka, tanakaturog ka pa imat. Awan matan nga agpaiso ti nervyos ko. Apay nga min ngagner-nervyos ka. Ado nga min ti pagbutbut nga kiti. Adda kami mat dito'y amang kadwakan ka. Saan kan nga agnervyos? Ah, April, umasidag ka manan ako. Kaya't ka nga arakupan. Mama, pakawanin na. Amo ka nagbasolakan ka. Napakawan ka na nako. Iso alimag-an tirik na. Diyak na tungpal ti arapaap mo para kanyag. Imbes ang nagadalak, nakiasawa ak. Saan mon apanunutan pa itayta? Tinapatag, may sa tayon a pamilya ita. Wan, mama. Wan gayam, dagiti apukok asingin. Nakaturog ta ka din. Wan, mama. Nasapadaan naturog. Nabanog da siguro ang nagayayam. Taray damat ngamin at taray itay. Ado ngamin dagiti ubing nga imay. Ado gaya man nagiti kakaaruba tayo ditoy. Pudno jay ko na ni manang mo atin niya. Anya day ta, mama? Ati agas ti sakit ko. Kat ti panang pakawan, panakigayam, kan panagtulong. Ada ka di pa'y marikrik nam ita, mama? Nasakit ka di pa'y ti barukong mo? Imbaga nga minimanang din niya amarigatan ka ama kaangas no maminsan. Awan matanti kasta marikrik na kanak ko. Limbag antirik na, tanagawid kayo dito'y balay. Rimagsakak ang nakakita ka dagiti nag-cute nga apo ko. Nay, aglutluto kagaya man, April. Wan, mama, iso nga mintimbili ni manang din niya. Masapa ak nga agluto. Tapno masapa kamot amangan. Mabalin ka di anayon namday talutwa, manak ko. Awanan nila kay ko, tanapanin nagtrabaho. Malaksid kadagiti singin. Dua tala nga nagbati dito'y balay. Iso ang mapirdi laang no agluto ak iti ado. Ilakamon ni ang kwan. Ay, jela kay apara sibog iti masetas mo. Wan, inakibaga tagigiddan tayon amamikat. Ah, sige. Nasaya ta na ibagam adagos, mama. Nayunak nga rut ti lutuak.
Ay na, matmatay sa manan na ito'y nangina ang masetas. Ay, maong tanak manan no kastoy lang. Ay na, ang mga no'y katanakaw na para si Bugiti masetas na. Naimbaga-bigat mo ang kuwan. Ay, may kanang kuwan, di kagbatbatay. Ay, na, nakigtutak matay. Ay, kwa. Naimbag abigat mo mat, manang. Ay, kwa. Amok nga gunget ka manan, tamat matay matan na ito'y may sa amasetas mo. Apay kit din nga akong utak. Dakas ti agong unget ang kuwan. Kan may sa, diyak kayatan ti agong unget. Ay, kasta aya. Ay, kunak no ikatan na kaon. Masetas lang dayta. Mala, umay kakit di tagsasango tayo amangan. Nakaluton ni April. Ay, kwa, ay nanganak kon. Umay kakit din. Kayat ko nga dakadwa mi amangan. Kan ado dyan palutok. Talaga nga inlak amda ka. Kan kayat ko adito ikan balay amangan no may kagtrabaho. Dito ikan amamigat. Kan dito'y kamutan amangal daw. Adda ka di pa madamdama, April. Awan mo't, mama. Dito yakla ang balay. Aw-awilak dagiti singin. Imay nga minjay padak abakat di ta kaaruba. Kataw-awisan dak nga agsusumba kami kano di ta plaza. Wan mama, mapan ka. Kayat mo tayo tulod ka? Wan mananak ko, tadyak unay kabisado ijay abanda. Mayat kanuket ti agsumba. Wan, mayat dayta nga exercise mo, mama. Hello, Manang Denya. Apay ngay mawag ka. Kumusta hag ni mama? Kan, ni. Anya di mang manggagwatokar. Ada kami dito'y plaza. Agsumsumba ni mama. Kayat mo ka di akitaan tay video? Ha? Agsumsumba ni mama? Saan ang maulaw? Saan mat? Saanan nga nervyos? Katlo na garo di magbagan sakit na idi. Saanan manang? Kanayon ang naragsak ti aura na ita. Panagkunak, naagasan ang ti sakit na. Oh, mabit lang ta i-video. Anday ta. Kitaam ni mama iti video. Nagmaya ti pa nagsumba na, saan ka di? Ayun. Nagmayat lakit din ti pa nagsalanan. Kaslasaan nga agtaw-tawon iti 70. Wan, manang. Naparagsit itan ni mama. Awanan sakit na. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyag. Insurat para iti script ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Gasa, iti biyag. Ay, awanan ni Tatang Yaw. Pinanawad na tayon. Nanang, saan mon asangitan? Puro matla sakripisyo ti impainaken ka, idi si bibiyag. Kuna na ngamin ide, ngagbalbaliwan. Isardeng nanti aginom. Nanang, namin adon nga inkarina dayta. Ngam saan na atinungpal. Aging gaan nagsakit. Makatawan aginasgastusan tayo tipan naka-ospital na. Ay, nanang, adan ni Mila. Boyfriend na siguro di kadwana. Ha? Nanang? Manang? Pudno gayam nga awanan ni Tatang? Wanan ako. Insuko ng tibiyag na kiniapo Diyos. Oh, asino di kadwam? Ha? Ninolan. Boyfriend ko. Apay adi mo ayaban tapno maam-am mo mimat. Managbabain ngamin, Manang. Bayan nyo ba ang ijay nga agtugaw?
Kat, kumusta ti trabaho? Regular akong iti trabaho, manang. Nasaya at ano kasta? Kat, plano yu ka din ti agkasar iti boyfriend mo, anak ko. Pagtungtungan mi pa'y dayta abanag, nanang. Narigat ti live-in ita. Si kaababa iti kaasi. Agawit tanan. Jack makabayag iti kastoy kaladingit nga glawlaw. Kasapulan dak ditoy. Jak mabalin abay-bayan ida. Agbati kan tagawid dak. Di mo lang ka di mauray ti aging gamalam inton bigat. Jack maanusan. Di mo maanusan dito'y lugar mi. Tanakaul-ulimak. Saan akas ijay syudad nga ado ti barkadam ijay. Ay, dayta ka manan. Agsao ka manan ti maipapan iti barkada. Bayam ka di ida. Taado ti maitultulong da kanya. No adda gagayem mo. Adda mat gagayem ko. Sigurado ka kadi nga am-amom ti kinatao di boyfriend mo, Mila. 2 atawon kami nga agayan ayat manang. Adda bisyo na? Sagpaminsan laang mo't nga uminom kan agsigarilyo. Dayta tinas ka na bantayam. Ni nanang, ado ti sakripisyo na kinitatang. Manu atawan ang nagrigrigat ni nanang. Gapo iti arak abisyo ni tatang. Amom dayta. Wan manang, amok dayta. Malagip mo kadipay idi ubing ta. Mapantabirbiru ka no sa dino tinaginuman ni tatang. Kat pilpilitan ta apagawidan. Malagip ko mat dayta, manang. Naglakla ko ni nanang ijay palingki itinatang. Tapno maisakad na ti panagbiag tayo. Datayo alima nga agkakabsat. Tani tatang, tila ang bisyo na tinapatagkan ko na. Sa anak ang maipada kininanang. Sapay ko matasaan ading ko. Napintas ti trabaho kan posisyon mo iti kumpanyayo. Pilimot at ilalaking addaan trabaho. Kanjay awan bisyo na. Tapno saan ka nga agsakripisyo akas kin ni nanang. Nanang, itata na itabo na ni tatang. Kaduan da kayon dito'y balay. Agyaman anak ko. Dito'y pailaang dagiti apo ko nyo. Tapno addamang ray-ray aw kada kayo. Ni Mila nga'y. Agsubli akon iji trabaho, nanang. Mabayag manen ang makita ka, anak ko. Di kay madanagan, nanang. Agbakasyonak tumanen. No kayat yo, 2 adaras iti makabulan. Kailiw kamot ngamin, anak ko. Saan kamot ngamin ang nag-awawid edi si bibiyag pa initatang mo? Amoy mo ti makagapo. Kagurak ti kasjay nga ugali ni tatang. Inom nga inom. Sada kay apaan no diyo ikan iti paggatang na iti arak. Pakawanan niyo ko man ni tatang yo, anak ko. No adaman sakit tinakam yo kan kuana. Wan, nanang. Mano akabagyan tayo tinatay gapo iti arak. Saan ko man ama pasamak pa'y tikas na. Naginom ta, pare. Tawan ni Mila. Talaga gayam ang mabuting kakin ko na, pare. Ay, amo mo ten. Kung tanak to man ang makita ng aginumak. Oray siyak, nibagat ko. Nagkadua sermon na. Ang baybayak lata. Ita, saanin nga agtagtagaray nung mabartay ka. Mila, honey. Isumat lagayam nga imuna ka nagawid. Tapno aginom ka iti arak. Pare Nolan. Agawid ako na. Daytoy nga arak. Mila, saan ka nga wala? Kababain ka na iti daddo nga abordars na mga agdaka. Sumartan ka mo tan ah. Talaga ka niya din ang mapakawan, Mila. Nuday tati desisyon mo. Nasaysayat nga agsi na talangan. Dahito yung timaw di pa nakita ta. Nolan? Dakila unay ay abasol ko ti panaginumi kin kumparek. At nabayag kami mo't asaan anak kita. Madlaw ko akagurguran ha. Kapo iti panagin inom ko. Di kayat kulaang kat agbalbaliw ka. Kasano? Numaadaan ta iti pamilya. Kasta kalata ka di. Agbalbaliwak ton numaadaan ta iti pamilya. Nabayinak moten kan ka kan iti pamilya. Saan mo siguro nga mo? Nga arak tiin patay day di tatang ko.
Isu ano di mo matlang isardeng day ta abisyong. Amangan no maipada ka kenkwana. Nanang, imawag ni Mila. Naganak ka no gayaman. Kasta ka de. Ay, adda gayam asawa nan. Wan, je boyfriend na ngay nga imay dito'y balay. Nagkasardan aya. Sumaruno ka no aplanuan da dayta, nanang. Apaman ama kapapigsa ni Mila. Ay, nasaya at no kasta anak ko. Mabit na ang ipakita kada kayo je picture ti anak da. Nan kita man nga rod ti umuna nga apo ko, anak ko. Ala, sumardeng ka nga agsangsangit. Nagmalasan. Kasangsangpad ko ang sangit tubing ti masangpatan. Anya? Si kapay ti adaganas na nga agungat? Kat agmalmalam nga awan ka dito'y balay? Napanakaroon ng ibad eh. Tulungan na kumamot dito'y balay Nagado ti rumbang at trabahuan. Tal na ka. Marurudak kita. Inaldaw ka dilatan nga ada birthday nga atin daram? Tapno mabartak ka nga agawit? Ado ti gagayam ko nga gawa. Wey, stop na mo. Saan nakasin ka nga awang gayam na. Idi nakiden naakan ka. Idi nagana ka kon. Linikli ka kon dagiti gagayam ko. Dakon masango. Gaputi kinaado tinaskan nga si kaswak. Dula sa sawo mo. Mabisi na. Isa ka nam di kanek. Dalas! Kumusta ngay ni Mila kanti pamilya na anak ko? Kanayon kami nga ag-video call. Mabambanog nga agas asikaso iji anak na, nanang. Kasta talaga anak ko. Kat ninolan ngay. Jak amu di namit dakdakamaten no kasano day ti a tao. At damat nga tatrabaho nang. Di namit sungsung batan no may papankin ni Nolan ti damagak, nanang. Apay nga ta. Bayan yun, nanang. Tanoad daw ayak, mapan ko ida pasyaran. Agyanak ije balay da, uray dwala ang aldaw. Numabalin ko makit umayak mat. Siyak laangan, nanang, tamarigatan kayon amag na. Si kanti mapan ag-grocery, tadyak masango. Itid mo kanyak di kwarta tama panakon. Adto'y tilistaan dagiti katangam. Nagatidug mo ti listaan. Awan nga men, ti isu amin dito'y balay. Malala di kwarta tain na kon. Nolan, Apa yan ang kariing ka? adda ka dito'y ruwar nga agininom? Pampaturog lang. Pampaturog ka di day ta nagadu abote? Nagsubli ka man na maturog. Kan maysa, saan mo akinumpleto amin dagiti inlistak agatangam? Anya saan mat? May salaang alata ti ginatang mo agatas ni baby. Duwamat dyan surat ko. Jak nakita. Angam kinumpletom agimatang iti arak kan bir. Inref mo pay. Apay, awan karbungak agumatang iti kayat ko? Nolan, no si ka ti agbirbiro, gatangam ti kayat mo agatangan. Ngam awan matrabahom. Ultimo igatang mo iti sigarilyom, dawatang pay kanyak. Di nakman insulto na kasta. Nagsakit mo ti panagsasaw. Urayam ang makabiro kang iti trabaho. Tasyak to amin ang ti makaam mo iti gastos dito'y balay. Productive ka lang tamat. Nga ura da problema. Ha? Awan sir, naskan ajak baybay andi trabaho. Gaputa awan matrabaho nila kay ko. Dukas ta si amin ti mga pampamuspusan. Wan, jay baby me, jak maitalakkan kwa na. Ta inal daw mo't nga rod anak kainom. Ay, unay mo tanti sakripisyo, Mila. Ket agan anos kalatan. Jak man amo, no pagpatinggaan ti anos ko, sir. Saan mo deserve ti agri ka takasta? Naragsa ka pamilya ti rumba nga parakan ka, tanasaya at ka tao. Ay, makapaliday ti gasat ko. Siha tinang pili iti day tapas sa magtibiyag mo.
Tapnosan ka nga sakripisyo akasta. Panawa mo ti kasta a sitwasyon mo. Agannat ka iti biyahe, manak ko. Wan nanang, Dagiti ipasarabom a prutas ngay. nakasaganan nanang, adadan iti basket. Dagiti natang, amok, aging gaita, managsida iti natang ni Mila. Ilutwak pa'y idaan nanang. No kabaalakla kumate ag biyahe. Sumuro takmo tanak ko. Ag video call tayon tulangan. Intun makasangputak ijay balay damila, nanang. Dito'y kaditi balay damila. Apay kaslawan matao. Itayak pa'y at tumanuktok. Pilitak man alukatan to'y ridaw na. Sigurado ak adito'y ti pagnanaadan damila. Ta iso ti numero kan address nga intad na. Nakalukat matgayam day to'y ridaw da. Kasapulan laang apigsaan nga iduron. Nimat nolan day to'y nakaturog dito'y salas. Kasaritak man. Nolan! Agat arak man. Ay, nabartag sa. Imal aldawan ang nabartag. Impaawer ko jay anak mo iti kaaruba mi abakat manang. Kat, ninolan nga yung agaw awer. Kas nakita mat, nabarbartak nga imal aldawan. Kunak man no nasaya at nga asawa. Maipada aksamatan kininanang. Agpadpada kami iti gasat. Ay saan? Saan mo nga itulok akas ti mapasamak iti biyag mo? Saan aksan amak kapanaw iti kastoy a sitwasyon ko. Anyakat na saanan. Mabalin mo nga aramidan basta kayat mo. Kanapay kumaasaan mo nga aramidan. Kayat mo ka diti agsakripisyo nga agnanayon. Mila! Mila! Busy ni Mila. Sige ko yaman na. Anyaya ti kayat mo kini Mila. Kain inumang iti nalamis sa danom. Ay, Mila! Yala na kiti nalamis sa danom. Ang timtimpla iti gatas ni Mila. Apay, saan ka kadi makatakder ang mangala iti danom nga inumam? Ay, imay ka dito yung balay, ta sermona na, ha? Kunak no naragsak, kan nanam ay tibiyag tikabsat ko iti sibay mo. Puro matgayam sakripisyon. Ha? Uray agpukaw kapay dita. Saan nakapagsirbyan ni Mila? Tulungan ka amang isinop kadagiti gamit yo kini baby. Agbirok ta iti pagakaran nyo nga agina. Agyaman ak unay manang. Saan arumbeng nga agtalinaet ka ditoy? Idi pa'y apang panunutak da ito nga aramidan. Diyak lang amin mapanawan ni Nolan. Anya ti serbi day ta tao. Nasaya at mat, ta saan kayo pa'y nagkasar? Awan ti mapasamak akasar. Taawan mo't apulos ti plano na itibiyag na. Iso apanawa mon. Tulungan na kuma, manang. Talaga mat at tulungan ka. Diyak lang amin na ibagbaga kada kayo kininanang. Akas to'y ti mapaspasamak itibiyag ko. Agpatinggan no sinaamon day ta lalaki. Umadayo kayon nga agina. Nabasak dyan file mo alib form mo. Ha? Uwan sir. Imakar kami ngamin iti pagyanan. Imadayo kami nga agina kininolan. Pudno ka di tinangag ka. Uwan sir. Tinulungan nak ni manang ko nga umakar. Nasaya at dadagiti kakasta kabsat, sumuporta kan ka. Uwan sir. Ganda kayo. Agyaman ak itinaan-anay a panangawat kan suportaryo kanya. Maragsakan ak tanawaya-wayaan kan iti adu a sakripisyo. Nasaya at da ita desisyon mo, Mila. Nagrigat man ngam rumbang nga aramidak para kada kami iti anak ko. Tarikat da ita, agam kabailam, Mila.
Sana rumbang agsakripisyo, no silulukat ti dalan para itiragsak, ken nanamay abyan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasalitaan, dito'y drama tayo, Gasa Itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.